Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg, tsoom mloog txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no peb tseem tau rov qab los mus sib ntsib dua. Es kuj yog tau ntev loo no lawm thiab tsis los mus npaj zaj dab neeg Xeeb Kub rau peb sawv daws tau mloog li. Nej cov phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws kuj tos tos kawg nkaus li thiab. Es yog li ntawd nyob rau lub caij nyoog ntawm no ces kuv kuj rov qab los mus npaj npaj tau lub sij hawm yuav muab coj los mus tham txoj dab neeg Xeeb Kub ua ntu txuas ntxiv rau peb sawv daws tau mloog tsim kev lom zem dua. Nyob li Xeeb Kub ntu ntawm no ces kuj yog ntu 57 kiag lawm. Yog ib ntu uas muaj ntau lub ntsiab lus lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom phooj ywg. Es yog li no thov los mus yaum thiab coj caw tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg txhua txhua leej txhua tus ho los nrog kuv mloog nyob li ntu ntawm no thaum pib kom mus txog lub sij hawm thaum xaus seb kuv ho yuav muab tham tau muaj txoj kev lom zem zoo mloog, txawv thiab txaus ntshai mus zoo li cas. Es caw peb sawv daws los mus mloog lom zem ua ke li tom ntej no. Nyob rau thaum no Vaj Ncuab txawm rau rau siab rov qab los mus rau puag tom Vaj Ncuab lawv lub nroog Pos Huab. Vaj Ncuab yuav siv sij hawm li ntawm plaub tsib hnub Vaj Ncuab thiaj li los mus txog, vim nyob rau zaum no Vaj Ncuab los mus ko taw lawm xwb. Thaum Vaj Ncuab tuaj mus txog rau ntawm lub ncauj qhov tsua uas yog yuav nkag mus rau hauv huab tais Nab Ntsuab lub vaj loog, Vaj Ncuab twb tau muab nws tus txiv nees nplawm rov qab los mus rau puag tom Vaj Ncuab lawv lub nroog lawm. Hnub no Vaj Ncuab txawm rau rau siab los mus tau ib hnub. Lub ntuj twb yuav tsaus uas yog lub hnub qaij nroos rau puag tim npoo roob. Vaj Ncuab raws txoj kev nphob nphob uas yog nplooj ntoo twb poob los mus npog tas. Thaum Vaj Ncuab taug kev los mus, kab noog quaj zom pes zaws pib nrhiav chaw pw lawm. Vaj Ncuab los mus tshwm plaws rau sab tim no, es ntsia ntsoov mus rau puag tim ntav toj tid ua cas pom ib lub zos nyob rau hauv plawv zoov, pom tej vaj tej tsev tsawg tsawg tas zog xwb. Ntxim yuav yog ib lub zos twj cuab nyob rau hauv lub plawv zoov ntawd. Ces ua rau Vaj Ncuab nws zoo siab hais tias muaj lub zos ntawm no lawm ces Vaj Ncuab yuav tau mus thov chaw so ib hmo. Thaum ntawd Vaj Ncuab thiaj li rau siab ntso mus ib nyuag ntsis zog, mus tshwm plaws rau ntawm qab zog, hnov qaib npua mas quaj ntsoog nrooj, ho yeej tsis pom ib tug me nyuam yaus tej niam txiv laj mej pej xeem mus liaj mus teb los li. Vaj Ncuab thiaj li xav hais tias, Ab, ua li cas lub zos ntawm no es yuav txawv tag npaum li? Tsuas hnov qaib npua quaj ntsoog nrooj xwb, ho tsis pom cov niam txiv laj mej pej xeem lawv mus liaj mus teb thiab, tsis pom tej me nyuam yaus, tsis hnov lawv ua suab sab qw qhov twg li. Es yog lub zos ntawm no muaj teeb meem dab tsi lawm tiag? Ces Vaj Ncuab thiaj li tau mus txog ntua rau hauv plawv zos, pom zoo nkaus li tej niam txiv laj mej pej xeem rauv taws ncho ncho pa nyob rau hauv tsev tuaj. Ho lawv tej vaj tej tsev mas lwm txiav ib co ntoo loj loj tas zog los mus xov thaiv tag li. Vaj Ncuab los mus tshwm li no, ces Vaj Ncuab thiaj li tau hu lawv hais tias, Cov kwv tij, nej puas nyob rau hauv vaj hauv tsev lawm os? Nyob rau hmo no tsaus ntuj lawm thiab, kuv xav los mus thov nej chaw so no, ua li ntawd nej puas yuav txais tos kuv? Los ntsiag to xwb, twb tsis hnov teb qhov twg tuaj li. Ces Vaj Ncuab thiaj li tau taug kev mus txog ntua rau pem toj zog, muaj ib lub tsev uas nyob ncaj ncaj raws txoj kev ntawd mus rau pem. Vaj Ncuab nws mus txog ntua, Vaj Ncuab thiaj li tau mus nyob rau ntawm lub rooj vag uas lawv txiav cov ntoo loj loj tas zog coj los mus xov. Es Vaj Ncuab mam li khob khob, zoo nkaus li lawv nyob rau sab hauv tiag. Ces Vaj Ncuab mam li hu hais tias, Thov txim thiab os, nej puas nyob rau hauv tsev lawm? Yog hais tias nej nyob no, kuv xav los mus thov nej chaw so ib hmo, ua li ntawd puas yuav tau? Tam sim ntawd ces txawm muaj ib tug txiv neej Hmoob laus tsawv, ntxim muaj hnub nyoog 40 tawm xyoo, nws thiaj li tau tawm plaws tuaj. Es nws mam li hais rau Vaj Ncuab hais tias, Tus hluas, koj yog leej twg ua li cas twb yuav tsaus ntuj li no lawm es koj ho los mus txog rau hauv peb lub zos ntawm no? Koj yog neeg los yog dab tiag? Ces Vaj Ncuab nws mam li hais tias, Kuv yog neeg os txiv ntxawm. Twb yog hais tias kuv tau mus kev deb los tiam sis kuv los mus tsaus ntuj rau ntawm no lawm, es los pom nej lub zos no xav los mus thov chaw so xwb. Tus txiv tsev ntawd los nws kuj tsis tshua ntseeg pes tsawg, nws thiaj li tau hais rau Vaj Ncuab hais tias, Ob, tus hluas, thov txim ntau thiab nawb. Peb lub zos ntawm no yog hais tias tsaus ntuj li no lawm, ces peb sawv daws yeej tsis txais tos leej twg kiag li. Txawm yuav yog neeg thiab yog dab los ntshe peb yuav tsis txais tos nawb, vim peb lub zos ntawm no ntsib teeb meem ntau tsav ntau yam dhau lawm, ces thiaj li ua rau tej niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv zos no lawv ntshai heev. Koj saib peb tej ntoo uas peb txiav coj los mus xov tsev no xwb, ces koj yeej paub hais tias muaj teeb meem dab tsi lawm. Thaum ntawd ces Vaj Ncuab nws thiaj li hais tias, Txiv ntxawm, yog li ntawd nej lub zos no muaj teeb meem dab tsi tiag koj sim qhia qhia rau kuv so. Thaum no ces tus txiv tsev ntawd nws xav xav ib me pliag, es ntsia ntsia los mus rau Vaj Ncuab, nws mam li hais tias, Tus hluas, peb lub zos ntawm no mas yog ib lub zos uas peb sawv daws yeej nyob los mus tau ntev heev lawm, tiam sis nyuam qhuav tau tsis ntev dhau los mus no xwb, ces ua cas txawm muaj ib pab tsov. Pab tsov ntawm no mas ntxim yog ib pab tsov uas muaj tib neeg nrog. Cov tib neeg ntawd ces txawm yog cov tuav tswj cov tsov ntag, ntxias kom cov tsov los mus tom peb cov tib neeg nyob rau hauv zos no, ces mam li nqa lub cev neeg tuag mus rau puag pem cov tib neeg tuav tswj cov tsov. Thaum ntawd lawv mam li tsi ib co ntshav, tsis paub hais tias lawv tsi coj los mus txi dab tsi li. Ho nyob li ntawm lub cev neeg tuag, ces raug cov tsov ntawd muab tom lawm xwb. Mas nyob rau lub sij hawm thaum yav yuav tsaus ntuj, uas yog lub hnub qaij nroos rau puag tim npoo roob, ces cov tsov no yeej los mus nyob rau puag pem hauv zos, los mus tos kev tom peb cov tib neeg li, thiaj li ua rau sawv daws ntshai ntshai tas zog. Peb tej vaj tej tsev no peb thiaj li txiav ntoo loj loj coj los mus xov thiab thaiv tag. Txawm yog hais tias tib neeg txawv ntsej muag tuaj sab nraud tuaj xwb los peb yeej tsis txais tos, nyob tsam ntsis yuav yog cov tib neeg uas tuav tswj cov tsov es los mus dag ntxias peb. Ces Vaj Ncuab thiaj li tau hais rau tus txiv tsev ntawd hais tias, Txiv ntxawm, koj txhob ntshai, kuv yog tib neeg tiag tiag xwb, kuv yeej tsis yog cov tib neeg uas tuav tswj cov tsov ntawd. Yog hais tias koj tsis lees txais kuv los tsis ua li cas, kuv mam li mus so rau puag pem hauv zos pem. Thaum ntawd ces Vaj Ncuab nws yeej paub hais tias nws yuav so rau hauv no los ntshe nws yuav pab tsis tau lawv lub zos no, nws yuav tsum mus so rau puag pem es pab seb puas tau lawv lub zos nyob rau ntawm no. Ces thaum no Vaj Ncuab nws thiaj li tau taug kev mus rau puag pem. Tus txiv tsev ces ntsia ntsia rau Vaj Ncuab dhau puag pem lawm, ces nws thiaj li nkag rov qab mus hauv tsev kaw qhov rooj ruaj ruaj rau xwb. Nyob rau hauv lawv lub zos no ntxim muaj thaj tsam ntawm 28 neeg. Lawv lub zos ntawm no yog ib lub zos uas nyob rau hauv ib lub kwj ha, hav ntoo ces twb los mus npog tag, tsev nyob sib kha rau ub rau no xwb. Vaj Ncuab thiaj li tau mus txog ntua rau puag pem hauv zos, uas yog muaj ib tsob ntoo loj loj tas zog ua ceg ncau rau puag tom tej nram tej lawm. Ces Vaj Ncuab thiaj li tau nce kiag mus nyob rau puag saum cov ceg ntoo puag saum ua li cas ib npe pliag zog, thaum lub hnub tab tom dai ncuv rau puag tim npoo roob yuav luag tsaus lawm ntag, ces Vaj Ncuab saib rau puag pem toj ua cas txawm pom zoo nkaus li ib tug tib neeg plaub hau ntxhov ntxhov tas zog. Nws caij rawv nyob rau saum ib tug txiv tsov txaij nraug zees, es tab tom nkag kha puag pem los mus, ces txawm hnov sib sib tham li loo li loo los mus nres rau pem. Pom zoo nkaus li tus tib neeg ntawd nqis rau hauv av lawm, ces tus tsov thiaj li rhais ruam maj mam los pem los ntag. Thaum tus tsov los mus ze zuj zus, ces nws thiaj li tau los mus hnia hnia ntxhiab nyob rau hauv lub hauv paus ntoo. Nws thiaj li tau los mus zaum rau hauv zov lawm lauj. Vaj Ncuab yeej paub hais tias tus tsov no nws yuav tsum pom Vaj Ncuab lawm, ces Vaj Ncuab thiaj li tau zaum twj ywm rau saum ib nyuag pliag zog uas yog lub ntuj pib tsaus kiag, nyob rau saum ntsis ntoo saud, saib mus rau puag nram lub zos, ces twb pom tsis tshua tseeb lawm. Ntsia saud los mus rau hauv paus ntoo no, ces zoo nkaus li twb pom tus tsov tsis tshua tseeb lawm thiab. Ces Vaj Ncuab nws thiaj li tau txheev kiag nws cov txuj ci khawv koob. Ua li cas tam sim ntawd xwb txawm sim pom ib tug dab tsi ya nrov leb los mus rau ntawm Vaj Ncuab lub pob ntseg. Ces Vaj Ncuab nws saib ua cas txawm yog ib tug mus doom liab ploog, mas tab tom ya los mus yuj thiab lwm nyob rau ib cheeb tsam ntawm Vaj Ncuab, ntxim yog tus dab tsi lawm ntag. Ces Vaj Ncuab nws thiaj li muab nws lub xib teg los mus tshuab kiag peb pas tag nrho, tib npuaj nrov nphooj ua rau tus mus doom ntawd poob mus rau hauv av. Ua cas thaum poob mus txog rau hauv ho tsis yog ib tug mus doom, ho yog tib tug txiv tsov mas txaij nraug zees, zam zis thiab nkag kha hauv xwb. Vaj Ncuab yeej paub lawm hais tias tus tib neeg uas tswj tus tsov no mas nws yuav tsum nrog nraim tus tsov no thiab nws yeej paub hais tias Vaj Ncuab tuaj mus nyob rau saum cov ceg ntoo no lawm, nws thiaj li tau yeem tus tsov no ua txuj los mus nyob rau hauv hauv paus hauv zov. Tiam sis qhov tseeb tseeb tiag, nyob rau hauv lub hauv paus hauv, es tus tsov los mus zov hauv ces yeej tsis yog tus tsov, tsuas yog ib tug ntsuj duab uas yog tus tib neeg ntawd nws tso los mus rau hauv, seb Vaj Ncuab puas yuav nqis los mus tua tus tsov xwb. Tom qab ntawd, yog hais tias Vaj Ncuab nqis los mus rau hauv lawm, ces tus tib neeg uas tswj tus tsov, nws mam li tso tus tsov tiag tiag ya pem los mus tom Vaj Ncuab xwb. Tiam sis Vaj Ncuab nws yeej paub tej no zoo zoo, ces Vaj Ncuab thiaj li tau nyob twj ywm rau saud xwb. Ib pliag zog lawm thaum lub ntuj tsaus dub nciab lawm ua cas txawm sim hnov los khib khuaj khib khuaj pem los mus, tawm ib teg tsov thiab yeej tsis tham lus li. Vaj Ncuab saib mus ces zoo nkaus li yog ob txiv tub es tab tom mus liaj mus teb los, Tus txiv ces twb laus laus tas zog nrhiav ib tug pas hos es ib lub kawm, ho nyob li ntawd tus tub ces zoo nkaus li es ib lub nyuag kawm lawv qab thiab. Nkawd ob leeg tawm ib teg tsaus xwb, los pem los ces nkawd txawm tham li loo li loo pem los mus. Vaj Ncuab thiaj li xav tias, Ab, ua li cas tus txiv tsev nyob rau nrad nws twb hais tias nyob rau thaum yav yuav tsaus ntuj uas yog lub hnub qaij nroos rau puag tid lawm, cov neeg nyob rau hauv nruab zej nruab zog yuav tsum los liaj los teb kom tag nrho, tsis pub ib tug uas yuav pw rau tom liaj tom teb thiab yuav los lig li. Ua li cas ob txiv tub no yuav los lig tag npaum ho tsis muaj teeb meem dab tsi thiab? Vaj Ncuab nws xav li no, ib pliag zoj ces Vaj Ncuab ho xav hais tias tej zaum yuav tsis yog lawm. Yog hais tias yog tib neeg, lawv lub zos ntawm no muaj teeb meem npaum no, mas cov tib neeg no yeej tsis los lig kiag li. Ces Vaj Ncuab nws nyob saud, saib saib thiaj ntsia ntsia ib pliag ua cas sib tham los mus ze zus ze zus rau ntawm lub hauv paus ntoo uas yog nyob rau ntawm qaum kev es Vaj Ncuab nyob rau saum cov ceg ntoo. Txawm los mus ntsiag rau ntawd thiab, Vaj Ncuab saib saud los mus ces zoo nkaus li pom tes tsau cig liab pluj piv nyob rau hauv xwb, tiam sis ho tsis pom ob txiv tub ntawd li lawm. Ces Vaj Ncuab nws yeej paub zoo hais tias no mas yuav tsum yog tus tsov xwb xwb li lawm. Ces tam sim ntawd xwb ua cas txawm sim hnov nkag nkag tod los mus lawm. Vaj Ncuab saib ces yog tib tug nab mas txaij nraug zees ho ua thi zis tab tom nkag nrov xuav tod los. Ces Vaj Ncuab thiaj li rho hlo nws rab ntaj tib kiv mus txiav kiag tus nab ntawd. Tam sim ntawd xwb ces tus nab twb tib nplawm ua rau Vaj Ncuab poob nrov kig koog puag saud los mus rau hauv no. Thaum Vaj Ncuab poob saum no los mus tsis tau ti hauv no xwb, ces ua cas pom tes tsau ntawd tib cig nplaim ho zoo nkaus li txim ya liab vog. Tos nco tam sim ntawd xwb ces twb yog tib tug tsov rua qhov ncauj loj li loj nyob rau hauv no tod. Vaj Ncuab nws mam li muab nws rab ntaj nkaug puag saud los mus tib teb ua rau raug kiag tus tsov lub qhov ncauj. Vaj Ncuab mam li tib dua ua rau tus tsov ntawd lub qhov ncauj dua rhe. Vaj Ncuab sawv ntseg ntsees rau tod, hnov tus tsov quaj ib suab nrov mlaug tib cuam sa rau tom hav khaub lawm. Ces thaum ntawd ua cas Vaj Ncuab saib mus rau saud, pom dub nciab saud los mus rau hauv no xwb. Vaj Ncuab mam li saib sawv ntseg ntsees rau tod, tib tug plaub hau mas ntev ntev, qhov muag liab ploog, rau tes rau taw ces ntse ntse tas zog. Thaum no ces zoo nkaus li tsaus tsaus ntuj tsawv lawm. Vaj Ncuab nws thiaj li tau de kiag ob daim nplooj coj los mus tho kiag ob lub qhov tag nrho, tshuab kiag khawv koob rau, ces mam li muab lo kiag rau Vaj Ncuab ob lub qhov muag, saib mus rau ib cheeb tsam ntawd, ces txawm pom kev zoo nkaus li qaim hli. Vaj Ncuab nws thiaj li tau ntsia mus rau tus tib neeg tod, ua cas ho tsis yog ib tug tib neeg, yog tib tug dab mas plaub dub nciab plaub hau ntev ntev tas zog, plaub hwj txwv ces ntxhov nphoov, kaus hniav liab ploog ntxi kaus nyas tuaj mus rau Vaj Ncuab. Vaj Ncuab saib mus rau tom qub qab, pom ib tug tsov mas txaij nraug zees zam zis tod los mus. Vaj Ncuab ntsia ces tus tsov lub qhov ncauj ntshav si lawm. Vaj Ncuab thiaj li paub hais tias tus tsov no yuav tsum yog tus tsov Vaj Ncuab rho ntaj los mus hlais nws lub qhov ncauj ntag. Thaum tus tsov los mus dhau plaws xwb, txawm pom muaj li peb plaub tug zam zis thiab lawv qab los mus, thauj li ntawm peb plaub tug dab dub nciab zaum rau saum nrab qaum los mus tshwm plaws rau tod. Vaj Ncuab nws paub hais tias cov tsov ntawm no coob heev li, yog ib co tsov dab uas lawv los mus tos thiab tos cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv lub zos no kom tag. Txawm hais tias cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv no lawv yuav khiav mus rau qhov twg, los cov tsov ntawm no yuav tsum muab tom kom tu noob xwb. Nyob rau zaum no Vaj Ncuab yuav tsum pab kom tau lawv lub zos no, tua kom tau cov dab no xwb xwb li. Ces Vaj Ncuab nws thiaj li tau de kiag tsib rau daim nplooj los mus tshuab tsuag tsuag tag nrho, muab yees kiag cov nplooj ntawd los mus ua plaub tsib rau tus hma, zam zis thiab ntxi kaus nyas tom no, npaj yuav khiav tom no mus tom cov tsov lawm xwb. Tam sim ntawd ces Vaj Ncuab mam li tshuab kiag tag nrho mus rau cov hma ntawd, ua cas cov hma dub nciab lawv tib cuam sa puag tom no mus tom cov tsov. Pom cov tsov ces tib qhau tod thiab muab cov hma mom kiag tuaj rau hauv qab xwb, vim cov hma ntawm no yeej yog ib co hma uas me tshaj lawm, thiab Vaj Ncuab ho txheev nws cov txuj ci khawv koob muab cov nplooj coj los mus yees ua xwb, ces yeej tsis muaj zog npaum li cov tsov tiag tiag cov tsov dab ntawm no. Ces tib pliag zoj xwb ua cas cov tsov no twb muab cov hma tom tuag tag nyob rau hauv es rov qab los mus yog cov nplooj li qub lawm. Cov tsov ces zam zis los mus xwb. Vaj Ncuab saib zoj tsis tau lawm, xuas zog rau tom ntej muaj li ntawm tsib rau lub pob zeb zuag zog coj los mus ua ke, tshuab kiag khawv koob tag nrho rau. Ua cas tam sim ntawd cov pob zeb cia li yees kiag ua tib co tsov mas txaij nraug zees, zam zis luaj tib yam nkaus li cov tsov dab ntawd thiab. Thaum no ces pom cov tsov ntawd tib cuam sam puag tom no mus, caw qiav mos ntho cov tsov dab tod, pom zoo nkaus li cov dab uas caij rau saum nrab qaum poob vij voog mus rau sab tod. Ces cov dab lawv thiaj li khiav sa las los mus rau puag tom Vaj Ncuab. Thaum ntawd ces Vaj Ncuab txheev li cov txuj ci khawv koob mus txhawb tas zog rau cov tsov, kom cov tsov ntawd muaj zog thiab los mus tom tau cov tsov dab. Ua cas tam sim ntawd xwb, ib tug dab twb ya los mus tib npuag nrov nphooj rau Vaj Ncuab, ua rau Vaj Ncuab rov quav nris mus rau puag tod, ces pom zoo nkaus li cov tsov uas Vaj Ncuab muab pob zeb yees ntawm ib tug cia li poob nrov poog yog ib lub pob zeb lawm xwb. Twb yog cov tsov dab muab tsawv tau caj pas thiab muab yuj los mus ntag. Lub sij hawm ntawd ces Vaj Ncuab tig los mus saib, pom li ntawm tsib rau tus dab mas zam zis, qhov muag ces liab ploog los mus rau Vaj Ncuab xwb. Vaj Ncuab rho los nws rab ntaj laij tib teb tom no los mus rau cov tsov ntawd, ua cas cov tsov yeej tsis ua li cas li, vim yog hais tias cov dab ntawd lawv tseem tswj cov tsov lub cev, ces cov tsov thiaj li tsis ua li cas kiag. Tam sim ntawd xwb cov dab cia li poog pog los mus mos ntho Vaj Ncuab. Vaj Ncuab nws mam li nqus zog nws lub nrig ntaus tib teb los mus ua rau ib tug dab thaub ncho mus rau puag tod, ces tus dab cia li mus ploj kiag rau tod lawm. Vaj Ncuab mam li tig los mus ntaus ib tug tom no, tej tus tod thaub ncho mus rau puag tod ploj ntais, ntaus muaj li ntawm plaub tsib tug dab ntawd ua cas thaub qab ncho xwb. Vaj Ncuab tig saib mus rau cov tsov uas yog Vaj Ncuab txheev khawv koob muab cov pob zeb coj los mus yees ua, ces cov tsov ntawd twb rov qab yees los mus ua pob zeb tag lawm. Muaj li ntawm peb plaub tug tsov twb tuag tag nyob rau tom ntej tod, vim hais tias cov dab no lawv tsis nco qab txheev li cov txuj ci khawv koob los mus pab rau cov tsov dab no, thiaj li ua rau Vaj Ncuab cov tsov pob zeb mus tom raug muaj li ntawm peb plaub tug tuag tag lawm, tshuav li ntawm ob tug tsov loj loj lawm xwb. Ces ua cas cov dab cia li txawm los mus caij kiag cov tsov ntawd nyob rau saum nrab qaum, mas ob tug tsov ntawd zam zis los mus xwb. Nyob li ntawm cov dab ntawd ces txawm yog ib co ntsuj plig neeg uas lawv twb nyob nrog cov tsov no los mus ntev heev lawm, lawv lub cev thiaj li rais tau los mus yog ib lub cev uas tuaj plaub thiab nyob nrog tau cov tsov ntawm no. Ces lub sij hawm ntawd Vaj Ncuab nws thiaj li tshawb tsuag tsuag nyob rau hauv nws lub hnab ua cas tseem pom txoj plaub hma dawb dawb uas tus nkauj hma dawb tau muab rau Vaj Ncuab ntawd. Ces Vaj Ncuab nws mam li muab coj los mus tshuab kiag ua cas txoj plaub hma txawm ci ci tas zog los mus ncig tag nrho deb cheeb tsam ntawd. Ces txoj plaub hma ntawd txawm pom zoo nkaus li yog ib nthwv ib nthwv ci nplas mus rau cov tsov dab puag tod, ces ua rau cov tsov ntawd ntshai heev li. Cov tsov ntawd hnov cov ntxhiab tsw thiab hnov zoo nkaus li cov pa ib nthwv ib nthwv ya liab ploog mus rau puag tod, ces ua rau cov tsov ntawd cia li vau tag mus rau hauv. Thaum ob tug tsov vau tag mus rau hauv lawm lauj, ces tshuav cov ntsuj plig dab ntawd. Cov ntsuj plig dab lawv txheev txuj ci khawv koob npaum li cas los ua cas ob tug tsov sawv tsis tau li lawm. Vim thaum Vaj Ncuab nws muab nkauj hma dawb txoj plaub ntawm no coj los mus txheev txuj ci khawv koob ua li no, ces ua rau txoj plaub hma ntawm no muaj zog thiab cov txuj siab heev. Nws tuaj yeem ua kom cov tsov ntawm no lawv rov qab rais los mus yog ib co tsov dog dig uas tsis muaj leej twg tuav tswj, cov ntsuj plig los mus tuav tswj tsis tau lawm. Ces ib me pliag zoj ua cas ob tug tsov mam li maj mam sawv los mus ncho ncho taub hau, cia li tib cuam sa mus rau puag tom hav zoov nrov kig koog mus rau tod lawm xwb. Pom cov ntsuj plig dab ces zam zis puag tod los mus. Thaum lawv los mus tsawv kiag txoj plaub hma uas Vaj Ncuab nyob rau sab tom no, ua cas tsuas hnov lawv lub suab mas qw suab nrov nrov tas zog hauv ncho pag lug ploj ntais lawm xwb. Ces tib pliag zoj hnov cov suab ntawd qw ntsuab qees mus rau puag saum ntsis ntoo cia li mus ntsiag rau puag saud lawm. Twb yog hais tias cov plaub hma ntawm no nws ua tus ntxhiab kuab tshuaj tsw heev, ces raug rau cov ntsuj plig ntawm no thiaj li ua rau lawv lub cev pib yaj zuj zus mus lawm. Yog hais tias tseem tau cov zis thiab mas haj yam yuav muaj kuab tshaj no, tiam sis mas Nkauj Hma Dawb nws tsuas muab tau txoj plaub ntawm no rau Vaj Ncuab coj los mus tiv thaiv nws tus kheej thiab pab nws xwb. Ces thaum ntawd Vaj Ncuab nyob nyob ib nyuag ntsis zoj ntsiag to, nyob rau hauv tej hav zoov no ces zoo nkaus li kab noog kab tsaus ntuj quaj zom pes zaws lawm xwb. Ces Vaj Ncuab thiaj li tau nce mus nyob rau puag saum ib tug ceg ntoo uas loj loj tas zog. Vaj Ncuab pw pw ib hmo tag kis kaj ntug, twb hnov qaib qua zom pes zaws puag nram lub zos nrad tuaj lawm. Ces Vaj Ncuab thiaj li tau nqis pem no mus txog ntua rau nram lub zos nrad. Tej niam txiv laj mej pej xeem ces twb tsis tau sawv, sawv daws tseem ntshai ntshai tas zog. Lawv yuav tos kom lub hnub tawm tuaj mus siab siab rau puag saud, es lawv mam li sawv tuaj xwb. Ho yog hais tias thaum lub hnub tsis tau tawm thiab yav sawv ntxov ntawd, ces txawm lawv yuav tawm los lawv tawm nyob rau ib cheeb tsam hauv xwb. Lawv yeej tsis muaj peev xwm yuav tawm nyob rau ntawm cov ntoo loj loj uas lawv xov lawv tu lawv kab ntawd tuaj mus rau sab nraum no li. Vaj Ncuab mam li ua tib zoo saib txhua txhua cuav yim neeg, ces lawv yeej txiav ib co ntoo loj heev coj los mus xov, ntxim yog tias lub zos ntawm no yuav txom nyem heev thaum lawv ntsib qhov teeb meem no lawm. Thaum Vaj Ncuab lawv mus tshwm plaws, ces twb ua rau tus twg los tus ntshai tag, yeej tsis hais lo lus thiab nkag mus rau hauv tsev tag nrho. Vaj Ncuab mam li hais rau lawv hais tias, Nej txhob ntshai kuv, tam sim no tsis muaj teeb meem dab tsi rau nej lub zos no lawm os. Nej kav tsij tawm tuaj, nej mus saib nyob rau puag pem hauv zos pem nej thiaj li paub hais tias muaj dab tsi nyob rau pem. Cov niam txiv laj mej pej xeem mam li tawm zom zaws tuaj. Muaj ib tug txiv tsev laus zog uas yog lawv tus tswv zos, nws thiaj li tau hais rau Vaj Ncuab hais tias, Tus hluas, ua li ntawd nyob rau hmo no mas nrov ua vij ua voog puag pem hauv zos xwb, es yog muaj teeb meem dab tsi tiag? Puas yog hais tias koj tab tom los mus tsim teeb meem rau peb lub zos no? Ces Vaj Ncuab mam li hais tias, Tsis yog li ntawd thiab. Twb yog hais tias nyob rau hmo no kuv tau tawm tsam nrog rau cov dab tsov uas lawv los mus tsim teeb meem thiab los mus tom nej cov niam txiv laj mej pej xeem, cov tib neeg nyob rau hauv nej lub zos no ntag. Tam sim no peb plaub tug tsov tuag nyob rau puag pem hauv zos pem. Yog hais tias nej xav paub thiab xav pom kav tsij tawm tuaj mus saib. Thaum ntawd kuj ua rau lawv sawv daws ntshai heev li, tiam sis mas Vaj Ncuab tau hais tias, Nej sawv daws kav tsij tawm tuaj mus saib. Kuv cog lus rau nej hais tias, yog tseem muaj teeb meem rau nej thiab, kuv tus no mam li txiav kuv lub caj dab kiag. Ces tus tswv zos thiaj li tau hais rau ib co hluas hais tias, Nej sim tawm mus saib soj, nqa riam kom khov kho es mam li tawm mus. Cov hluas muaj li ntawm plaub tsib leeg lawv thiaj li tau npaj riam khov kho tib si, nrog Vaj Ncuab nce mus rau puag pem hauv zos pem. Thaum lawv mus txog lub ua cas saib, muaj li ntawm peb plaub tug tsov mas txaij nraug zees liab ploog, tuag ces qhov muag ntsuj lug tag ho kaus hniav ntxi kaus nyav xwb. Cov hluas ces ceeb thiab ntshai tag, lawv thiaj li tig thiab khiav nrawm nroos rov qab los mus rau puag nram no. Thaum lawv los mus txog, ces cov hluas thiaj li tau hais rau tus tswv zos hais tias, Muaj tseeb tiag ib yam li tus tij laug ntawd hais, tam sim no ntshe yog cov tsov dab ntawd lawv tuag tag lawm. Vaj Ncuab thiaj li tau hais rau lawv hais tias, Nej lub zos ntawm no yog ib lub zos uas me heev, kuv xav hais tias tsis tsim nyog nej yuav nyob rau hauv no lawm. Yog hais tias nej tseem nyob rau nej lub zos no thiab nyob rau yav tom ntej, haj yam yuav muaj teeb meem loj tshaj no ntxiv xwb. Yog nej tsis xav li cas no, nej nrog kuv tawm nyob rau hauv no mus nyob rau puag tom kuv lub nroog los tau kawg. Tus tswv zos ntsia ntsia los mus rau Vaj Ncuab, es nws thiaj li hais tias, Tus hluas, koj hais tias koj lub nroog no, koj lub nroog yog nyob rau qhov twg tiag? Ces Vaj Ncuab nws mam li hais tias, Kuv lub nroog ces txawm yog lub nroog Pom Huab ntag. Kuv txiv nws lub npe hu ua Huab Tais Xeeb Kub, kuv yawg lub npe hu ua Hnub Qub no. Ntxim nej yuav paub zoo yog hais tias nej nyob rau ntawm no xwb. Mus no mus rau puag tom peb lub nroog yuav siv sij hawm thaj tsam li ntawm 3 hnub thiaj li mus txog. Ces thaum no lauj, tus tswv zos nws yeej paub tsawv tsawv lub nroog Pom Huab lawm, vim lub sij hawm yav tag los tus tswv zos ntawm no ces nws txawm yog ib tug hauj sam uas nws tau khiav los mus nrog rau ib co hauj sam, tiam sis thaum lawv los mus txog rau tog kev, ces cov hauj sam lawv tshaib tshaib plab tas zog, es cov hauj sam lawv tau los mus zaum tswj lawv tus kheej. Ces tus tswv zos ntawm no thaum ntawd nws tseem yog ib tug hauj sam, nws tau zaum ze rau ntawm ib tug ntug dej, nws thiaj li poob mus rau hauv tus ntug dej ntawd, thiaj raug dej muab tshoob mus rau puag nram qab zog lawm. Ces lub sij hawm ntawd nws cov phooj ywg hauj sam pab tsis tau nws, tiam sis muaj txoj hmoo hais tias cov niam txiv laj mej pej xeem no, lawv tuaj mus ua liaj ua teb, lawv ho tuaj mus pab tau thiab tuaj mus pom tus hauj sam, es lawv thiaj li pab nws los mus nyob rau hauv lub zos no. Ces tom qab ntawd nws zoo tuaj mus lawm. Nws yog ib tug neeg uas txawj khawv koob txuj ci ntau tsav ntau yam, nws thiaj li pab cov neeg nyob rau hauv nruab zej nruab zog hauv no. Muaj ib tug niam poj ntsuam uas nws tus txiv tuag lawm, ces tus tswv zos ntawm no nws thiaj li tau yuav tus niam poj ntsuam ntawd. Tau ntau xyoo los mus rau tom qab no, ces tus hauj sam ntawd nws rais los mus yog ib tug tswv zos tuav tswj nyob rau hauv lawv lub zos no. Tiam sis lub sij hawm dhau los mus, ces txawm ua rau nws muaj muaj mob muaj nkeeg tas zog, thiaj li ua rau nws tej txuj ci khawv koob tsuag zuj zus, nws tsis muaj zog yuav los mus txheev nws tej txuj ci khawv koob, es thiaj li ua rau tej niam txiv laj mej pej xeem nyob rau nws lub zos no ntsib teeb meem, vim yog nws tsis muaj txuj ci los mus pab tau nws cov niam txiv laj mej pej xeem lawm xwb. Nyob rau lub sij hawm tom qab ntawd, ces nws hnov xov hais tias cov hauj sam los mus nyob rau puag tom lub nroog Pos Huab lawm. Thaum ntawd ces tus tswv zos no nws xav xav tag nws thiaj li hais rau Vaj Ncuab hais tias, tus hluas, kuv yeej xav nrog koj mus rau puag tom nej lub nroog Pos Huab kawg nkaus li. Xav rov qab mus ntsib kuv cov phooj ywg uas nyob rau lub sij hawm yav tag los, peb tau nyob ua ke, loj hlob los mus ua ke, noj ua ke, pw ua ke, peb cov phooj ywg sib hlub kawg nkaus li. Tiam sis xav tsis txog hais tias kuv poob raws tus me nyuam dej ntawd xwb, es lawv yuav muab kuv tso tseg, lawv yuav tsis pab kuv li. Kuv xav rov qab mus ntsib lawv seb yog vim li cas thiab tiag. Vaj Ncuab thiaj li tau hais rau tus tswv zos ntawd hais tias, Tswv zos, peb ua tib neeg nyob, kwv tij kwv npawg, phooj ywg zoo npaum li cas, txawm hais tias nyob loj hlob ua ke, noj ua ke pw ua ke, ua phooj ywg zoo npaum li twg los yeej tsis cuag yus kwv yus tij nawb. Thaum yog hais tias yus ntsib teeb meem tiag tiag lawm, yus kwv yus tij thiaj li yuav los mus pab yus thaum yus ntsib txoj kev txom nyem xwb. Ho yog hais tias lwm tus qhua sab nraud es yog phooj ywg zoo, ces lawv yuav tuaj tom qab. Thaum twg yog hais tias yus kwv yus tij ua tau lawm, ces lawv mam li qhuas hais tias yus kwv yus tij thiaj li yog yus ib co neeg, thiab yus phooj ywg lawv mam li tuaj mus pab tom qab, ces lawv mam li xav hais tias yog lawv pab tau yus xwb. Tam sim no zoo kawg nkaus hais tias cov niam txiv laj mej pej xeem lawv pab tau koj lawm. Yog hais tias nej sawv daws tsis xav li cas, nrog kuv mus nyob rau puag tom peb lub nroog los tau kawg. Kuv qhia rau nej sawv daws paub hais tias kuv yog ib tug tub huab tais thiab, tiam sis kuv muaj hauj lwm kuv tau tuaj mus pab kuv ib tug phooj ywg, es kuv thiaj li los mus txog rau ntawm no xwb. Thaum ntawd tej niam txiv laj mej pej xeem ces tsuas nyob raws ntawm tus tswv zos xwb. Yog hais tias tus tswv zos hais li cas coj li cas ces lawv ua li ntawd, vim lawv tus tswv zos uas yog tus hauj sam no, nws yog ib tug neeg siab zoo thiab hlub cov niam txiv laj mej pej xeem heev. Ces thaum ntawd tus tswv zos thiaj li tau hais rau sawv daws hais tias, tam sim no yog hais tias tus hluas ntawm no nws pom zoo, es nws yuav coj peb tawm nyob rau hauv lub zos ntawm no mus, los peb txiav txim siab nrog nws mus thiab. Txawm peb yuav nyob rau hauv lub zos no los peb yeej tsis zoo dab tsi lawm. Tam sim no tsis paub hais tias nyob rau yav tom ntej peb tseem yuav ntsib teeb meem loj npaum li cas, peb yeej kawg tawm nyob rau hauv no mus xwb, vim peb cov niam txiv laj mej pej xeem tej tub hluas ntxhais hluas los tsawg. Yog tias peb tsis tawm khiav mus nyob rau qhov lub zos loj zos dav, ces ntshe peb tej me tub me nyuam yuav tsis paub txoj kev vam meej, nrhiav tsis tau txoj kev txawj ntse. Tsis tas li ntawd tej tub tej ntxhais yuav los mus sib yuav, los ib cuab ib xeem xwb yuav los mus sib yuav tsis tau kiag li. Peb yuav tau coj peb tej me tub me nyuam tej me tub me ntxhais tawm mus rau lwm qhov thiab. Thaum no ces tej niam txiv laj mej pej xeem sawv daws kuj pom zoo lauj. Ces tus tswv zos thiaj li tau hais rau cov niam txiv laj mej pej xeem, lawv mam li los mus sau khoom lauj. Nyob rau hnub no thaum sawv ntxov, ces lawv thiaj li tau npaj tawm nyob rau hauv lawv lub zos twj cuab no los mus rau puag tom Vaj Ncuab lawv lub nroog Pos Huab lawm. Thaum Vaj Ncuab lawv siv sij hawm li ntawm plaub hnub, ces lawv mam li los mus txog rau puag tom nroog Pos Huab kiag. Nyob rau hnub ntawd ces tub huab tais Sawm Feej thiab Yeeb Lais nrog rau ib co tub rog, lawv tab tom mus tos huab tais Xeeb Kub thiab niam huab tais nyob rau puag tom nroog Tsua Paj Tawg los mus txog ntua thiab. Vaj Ncuab lawv ho los mus txog tom qab zog. Nyob rau hnub no tej niam txiv laj mej pej xeem sawv daws kuj tuaj coob coob tas zog tuaj mus txais tos huab tais Xeeb Kub thiab niam huab tais. Ua li cas thaum lawv nyuam qhuav txais tos dhau plaws xwb, txawm pom ib co niam txiv laj mej pej xeem thiab ib tug hluas txawv txawv. Cov tub rog mam li ua tib zoo saib ces txawm yog tub huab tais Vaj Ncuab ntag. Cov tub rog mam li qhib rooj vag lauj, ces pom Vaj Ncuab coj cov niam txiv laj mej pej xeem nkag zawm zaws los mus rau hauv no. Vaj Ncuab thiaj li tau los mus txog ntua tsis deb rau ntawm huab tais Xeeb Kub. Thaum no Vaj Ncuab nws thiaj li tau txhos caug ntua hawm kiag huab tais Xeeb Kub, es mam li hais tias, Kuv txiv, koj twb los ho ntev rau hauv vaj loog no lawm. Ces huab tais Xeeb Kub thiaj li hais tias, Me tub, ua li cas koj tseem tsis paub txog tej teeb meem no thiab es koj mus rau qhov twg lawm? Puas yog hais tias koj tus me kwv Sawm Feej nws tau qhia rau kuv hais tias koj mus rau puag tom huab tais Paj Tuam lub vaj loog lawm, koj mus ntev npaum li no ntag? Ces Vaj Ncuab nws mam li hais tias, Kuv txiv, kuv muaj hauj lwm ntau tsav ntau yam, thiab kuv tau cog lus rau ib tug txiv huab tais uas nyob rau sab nruab tiv txwv ntawd lawm, es kuv thiaj li tau mus pab nws lawm xwb. Kuv siv lub sij hawm ntev kawg nkaus li kuv mam li rov qab los mus txog. Tam sim no zoo kawg hais tias me kwv lawv twb ho tuaj mus tos tau koj lawm thiab. Kuv tseem xav hais tias kuv los mus txog ces kuv yuav tso tub rog peb sawv daws tuaj mus tos kuv niam neb los mus rau hauv vaj loog no na has. Huab tais Xeeb Kub nws thiaj li hais tias, Me tub, tsis ua li cas, es yog li ntawd cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau tod ne? Ces thaum ntawd Vaj Ncuab nws mam li hais tias, Kuv txiv, cov niam txiv laj mej pej xeem ntawd yog ib co niam txiv laj mej pej xeem uas lawv txom nyem heev, Lawv nyob rau puag nram ib lub zos twj cuab nyob rau hauv plawv zoov xwb. Kuv los mus ntsib lawv, lawv ntsib teeb meem loj, ntsib teeb meem ntau tsav ntau yam, es kuv thiaj li pab lawv coj lawv los mus nyob rau peb lub nroog no xwb. Huab tais Xeeb Kub thiaj li hais tias zoo kawg lawm, yog li ntawd kav tsij coj sawv daws los mus so tso, ib ob hnub tom ntej no mam li txhij peb cov tub rog ua vaj ua tsev rau sawv daws nyob. Ces Vaj Ncuab thiab huab tais Xeeb Kub nkawd thiaj li tau taug kev mus txog rau ntawm tus tswv zos uas yog tus hauj sam. Thaum no Vaj Ncuab thiaj li tau hais rau tus tswv zos hais tias thov txim ntau thiab, los mus nyob rau peb lub nroog no, peb tej niam txiv laj mej pej xeem sawv daws los coob, peb yuav tau sib hlub sib pab thiab caw nej sawv daws nyob ywj siab tau. Ces thaum no huab tais Xeeb Kub mam li hais tias tag nrho nej cov niam txiv laj mej pej xeem los tshiab, thov kom sawv daws muaj txoj kev nyob ywj pheej thiab sawv daws sib hlub koom tes nrog rau kuv lub vaj loog ntawm no. Cov tub rog, nej coj cov niam txiv laj mej pej xeem ntawm no mus so lawm puag tod ua ntej tso. Ces cov tub rog thiaj li tau coj cov niam txiv laj mej pej xeem ntawd mus so rau puag tod lawm. Tub huab tais Sawm Feej taug kev los mus txog rau ntawm Vaj Ncuab es thiaj li hais tias tij laug, koj mus ntev kawg nkaus li lawm, koj puas paub hais tias lub sij hawm thaum koj mus lawm mas ua rau kuv nyuaj siab thiab txhawj txog koj kawg nkaus li. Yuav tso tub rog tuaj mus nrhiav koj los ua li cas tsis pom qab yuav tuaj mus nrhiav thiab. Lub sij hawm thaum koj mus dhau tau thaj tsam li ntawm xya yim hnub tom qab ntawd, ces ua li cas txawm pom koj tus nees los mus txog rau hauv vaj loog no, es thiaj li ua rau peb sawv daws txhua leej txhua tus txhawj txog koj heev, tsis paub hais tias xyov yog koj muaj teeb meem dab tsi lawm. Vaj Ncuab nws txawm luag luag thiab npuaj npuaj tub huab tais Sawm Feej xub pwg tas, es Vaj Ncuab thiaj li hais tias me kwv, twb yog hais tias tij laug nws muaj hauj lwm yuav mus, es tsis tau caij nees lawm, tij laug thiaj li muab tij laug tus nees nplawm rov qab los mus rau puag tom vaj loog no xwb. Ces nkawd ob leeg thiaj li tau taug kev los mus lauj. Tub huab tais Sawm Feej mam li hais rau Vaj Ncuab hais tias tij laug, kuv txiav txim siab hais tias kuv yuav yuav tus muam Yeeb Lais lawm. Kuv tsuas tos kuv txiv thiab kuv niam nrog rau koj nej los mus txog, ces kuv sab laj rau nej, kuv yuav yuav tus muam Yeeb Lais lawm xwb. Vaj Ncuab mam li hais tias tau kawg los mas me kwv, koj yuav yuav los kav tsij yuav ua ntej, kuv yeej tsis xav li cas rau koj. Thaum ntawd kuj ua rau tub huab tais Sawm Feej zoo siab heev, vim nws yuav tau tus neeg nws hlub uas yog Yeeb Lais los mus nrog nws nyob lawm. Nyob rau thaum no ces Vaj Ncuab sab sab tas zog, nws thiaj li tau mus so lawm lauj. Nyob rau hmo no, Vaj Ncuab los mus pw, ua cas nws kuj nco nco txog tus nkauj hma dawb, uas thaum nkauj hma dawb tau muab nws txoj plaub los mus rau Vaj Ncuab. Vaj Ncuab kuj xav txog ntau tsav ntau yam uas yog huab tais Nab Ntsuab tus ntxhais thiab tsis paub hais tias tam sim no nws zoo khov kho lawm los tsis tau zoo li. Es yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws, nyob li ntu ntawm no ces kuv muab tham los mus cheem tseg li no tso. Es lub sij hawm tshiab tom ntej no kuv mam li ho nrhiav lub ntsiab lus kom zoo los ze zoo mloog coj los mus tham txuas ntxiv rau peb sawv daws tau mloog tsim kev lom zem dua. Txawm ho yog yuav muab tham tau li cas los vam thiab cia siab hais tias yuav tsim tau txoj kev lom zem tsis ntau los tsawg rau peb sawv daws tau mloog lawm. Es nyob rau thaum kawg no thov foom ib lo lus zoo rau kuv cov phooj ywg, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus kom nej sawv daws tau ntsib thiab txais txoj kev noj qab nyob zoo, muaj txoj kev lom zem xauv npo thaum pib los mus txog thaum xaus no xwb thiab. Peb mam li rov npaj siab npaj ntsws los mus mloog ntu txuas ntxiv tom ntej no. Es thov sawv daws nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua. Ua tsaug ntau.